Ripukun riki aw chaychik hayakamurqankichik. Kunallan kichaykullasunchik kay FMnchikta. Ahí está, listo. A ver, vamos a ver si continúa la transmisión o no. Ah, normal mi transmisión. A ver, ¿qué pasó? Sí. Ha fallado la transmisión. Ah, transmisión también kay internet apagarusqa FM manqa chayarunchikñam. Ah, incluso, a ver, kayta riki. Kuykullasunchik. Ah, a ver, a ver, a ver. Incluso total la transmisión ta cortaronchik wawqillaykuna. Ahí está, está retomando nuevamente. Ah, no sé si es nueva transmisión o la misma transmisión. A ver, vamos a ver. Vamos a chequear. Creo que es nueva transmisión. Ah, kikillan kichakurun nueva transmisión. Pampachaykullaychu wawqillaykuna pallaykuna. Es fallas técnicas. Ahora vamos a resetear ahí kaypi kachkan riki. Ah, ña FM manqa inarunchikña astawanqa kay. Ah, ahí está, nuevamente tenemos que publicar la segunda parte, pues, ¿no? Segunda parte. Ah, segunda parte de nuestra transmisión. Bueno, mana qallarispallaña, kikillanmi prenderukun. Ari kay totaltam apagaruwasqanchik kay internet transmisionninchikta. Gracias, willakamusqaykichikmanta, hayakamusqaykichikmanta, ya hemos restablecido el FM. Ahorita estamos restableciendo kunallan riki kaqlla kichachkanchik kay redes sociales rikaw. Ah, kikillan prendekurun redes sociales, manan único chay compartir nisqallantam ruwachkani. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver huk rato chaya compartichaykusunchik, segunda parte. Ay, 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 kayna problemas, son fallas técnicas, wawqilla, pampachaykullaychik ya manan ñuqachu huchayuq kani. Kay internetmi huchayuq kakullan. Ya. Transmitichkaptinchik kikillan cortakurun y kikillantaq prenderukunpas, pero ichaqa musuq transmisión ña riki manaña hina chay punta transmisionninchikñachu rikaw. Entonces, continuamos con la segunda parte. Ah, más bien kaypi maskachaykusunchik rikaw, kay FM cortakurusqa, ahí está, vamos a, eso no es, vamos a volver a buscar otro nuevamente, a ver, un ratito, un ratito, un ratito. A ver, kaypi NH compartir nisqanta ruraykullasunchik rikaw. Ah, pero kay FM pi mana atillachkanichu, no sé qué ha pasado, un ratito, un ratito, wawqillaykuna pallaykuna, vamos a restablecer las comunicaciones al Ya listo, segunda parte de nuestra programación. Hina chayllaman tupaykachisunchik rimachkarqanchik tayta Aníbal Torresmanta, rikaw. Aníbal Torres wawqillaykuna pallaykuna, comisión o subcomisión de acusaciones constitucionales, riki nichkan chunka wataya amaña Aníbal Torres llamkapakuchunñachu nispa. Y nichkarqaykichik. Imaynanpi? Porque Aníbal Torres miki preparakuchkarqa presidente de la República paq candidatiananpaq como este precandidato a la presidencia de la República. Y Betsy Chávez-ñataq compañanan karqa, hinatinmi Betsy Chávez-taqa chaypi wichqarayachichkanku. Aníbal Torrestañataq mana atinkuchu.